Hola chicos y chicas, soy Mía y este es mi canal. Vamos en camino a una cascada. Y se ven como la cabeza que está saliendo. Chicas y chicos, estoy muy cansada, pero ya me lo vamos a llegar. Pero eso sí, aparte de llegar yo voy a poder nada. Chicos, ya se escucha el agua y estamos a punto de llegar. Encontré una cabeza roja. Mira. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped